Timu wa Scottlanders FC kuma Machakos Town yu nĩw'o wĩthĩwa ũisindana na timu wa Katwanya FC, Falcons FC nthĩnĩ wa finals kũkitĩa kĩkombe kya Gavana Wavinya Ndeti Cup kyumwanĩ kyũkĩte. Ũũ nĩ ĩtina wa semi-finals kana mathaũ ma Super Nine kũthela wikendi ĩno, vala ĩthaũ ya mũthya katĩ wa Scottlanders FC na Mavoko FC mathaũka masaanĩ ma mũthenya kĩwanzanĩ kya Kangundo DB na kũvingana mbao ĩmwe kwa vathei. Directors mũvĩanĩ wa amũika na mathaũ kaundinĩ ya Masakũ, Onesmus Ituo, ayĩkĩĩthya kũthela kwa mathaũ aya nĩwakany'a athaũki kwĩvetana na mĩtuo ĩte myaĩlu iwanzanĩ ĩtina wa timu wa Mavoko FC kũlw'a nduuthĩ masindwa. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Scottlanders nĩmathana kũendeea na ũng'ang'anĩa ũsindi nthĩnĩ wa kĩkombe kĩĩ kya kaũndi ya Masakũ na ũvingana ngoli 1 kwa 1 nthĩnĩ wa kĩvindi kya mbee na kũemanwa vathei kwa vathei nthĩnĩ wa kĩvindi kya kelĩ na timu wa Mavoko FC. Final whistle imeisha ikiwa 2-0 winners. We are hoping, ahadi yetu ilikuwa kufika fainali, na kwa Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefika fainali. So chenye naweza sema ni shukran kwa Mungu juu ka si yeye hatungefika hapa. Kwa hivyo kwa opponents wetu wenye tutapatana, tumepata ushindi hapa. Game haikuwa rahisi, game yenyewe ilikuwa ngumu, ilikuwa tough, but tumemanage tu. We thank God. Katikati ya game kumekuwa na issue kidogo. Hiyo ni si ya players. Hiyo ni ya mashabiki both sides. Kwa hivyo hiyo imetatuliwa, imeisha. Maiweta kana kũvika vau maũseo na ũsindi wetetwe kwoo nĩ kũkũna mavundĩsyo kĩvathũkany'o na maũndũ maĩlĩte kwondũ wa kũelya na kũelya inengo syoo. Tumekuwa tuna participate regional league na timu imebuild vizuri. Mpaka sasa hii tunaona matunda ya kukuwa na timu ya vijana. Sasa tuna progress to the finals, ile itakuwa ni Saturday pale 13th Kenyatta Stadium. We are going to work hard in the course of the week. Tumeona makosa mahali imekuwa, na hizo magame tumecheza, tumeona mahali tuko weak. Kwa hivyo in the course of the week tuta rectify hizo makosa zetu, na tuna hope by Saturday ikifika tutakuwa stronger na maombi yetu ni tushinde hii Governor's Cup. Onesmus Ituo ayĩkĩĩthya kũthela kwa mathaũ aya nĩwaweta kana timu 650 syĩkwatiwe kũkomanĩa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium kwĩloela mathaũ ma mũthya. Na timu isu ilĩ nĩsyetha itonya ũthaũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩla nĩ Scottlanders na Mavoko Youth, na nĩmentha na mathaũ maseo. Nĩtwa enjoy mũvĩla, na mashabiki nĩmatanĩa mũvĩla, na Scottlanders nĩyavikĩa kũwin, na ĩsu ĩngĩ yoka number two. Matukũ 13, actually the governor nĩwĩtanĩte all the players, teams syonthe ila tũnathaũkĩthisye syĩ 650, na timu ona ila ingĩ itaavikĩa kũthaũka nthĩnĩ wa ward level. O ta ũu aimata athaũki kũendeea na kũĩmĩa mũuo ĩla mathaũ maendee, ayumanĩa vanene kĩko kya timu ya Mavoko FC kwenda ũkĩlya nduuthĩ kĩwanzanĩ ĩtina wa ũsindwa. Kĩla ngwasya, we need to instill discipline na ũndũ mũno vyũ, nũndũ mũvĩla wathela, nĩtwona some emotions syokĩla. Nĩtũ encourage ma TM maitũ, ma captain maitũ, na ma coaches. Mũvĩla ũũ wa Gavana Wavinya ti mũvĩla wa kaũ, nĩ mũvĩla wa kũete andũ vamwe. Na kĩla mũndũ ayĩtĩkĩla, anasindwa ũmũnthĩ, ũnĩ ngenda ndonya kwĩka ata, ndonya ũsinda, nĩ kana wĩthĩe community yavika yakwatanĩa vamwe, na ithyonthe twĩ kĩndũ kĩmwe. Mũvĩla ũũ nĩ wa togetherness, ti wa kũtũ divide. Twenda condemn behavior twona na Mavoko Youth, nĩkwĩntha nĩyasindwa nĩ Scottlanders, twona mayenda kũna referee, na nengĩ ndatonya ũsiwa nĩ security, na tũikwenda kũ discourage mũno vyũ. Na Mavoko Youth vala yĩ get warned, next time tũi entertain such behavior. Mũtongoi mathaũnĩ Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.